on jälle käes see, milles päikestas näeb see imede aeg, mis viivuks nii mööduvalt läheb. Ma sammud nüüd sean sinna, kus jälle õhtust saab päev. Sa seda ju tead. Ma loodan, et aeg seisma jääb ainult siin minu jaoks. Veel üks hetk võiks vaid mööduda nii, et ma näen, kuidas õnn võib ka pöörduda siin meie jaoks. See on et, mis võiks jäädagi nii, ta just kui me teven siin jälle särama lõõb. Seda tunda võin nüüd alati. Jääb kõik nii, alati. Jääb kõik nii. Pilgust sul naeratust näen, sinna peituma poen. Ja loodan, et aeg seisma jää ainult siis minu jaoks. Veel üks hetk võiks vaid mööduda nii, et ma näen, kuidas õnn võib ka pöörduda siin meie jaoks. Iga päev nüüd vaidan, kus päike kustutab öö. See on het, mis võiks jäädagi nii, ta just kui me teven siin jälle särama lõõm. Seda tunda meenuta, et kauneid päevi näib, on need.
Head saalis viibijad! Alustame Tartu Kivilinna kooli 33. lennu 9. B-klassi lõpuaktusega. Palume lõpetajate sissetulekuks püsti tõusta. Saalisviibijad, armsad lõpetajad, klassijuhatajad, lapsevanemad, pereliikmed, direktsioon. Inimesele on loomuomane midagi tahta, midagi oodata ja millestki unistada. Sageli on need asjad materiaalsed. Tahaks uut telefoni, korterit, ilusaid riideid, palju raha. Muidugi unistatakse ja tahetakse paremaid tulemusi oma lemmiktegevustes. Olgu see siis sport, kunst, muusika või teab veel mida. Kuid üha sagedamini me kuuleme ka sõnu. Ma ei taha midagi. Ma ei tea. Aga kas poleks tark ja väga lihtsalt teostatav, et me hetkeks, praegu ja siin mõtleks, mis mul olemas on, millega ma olen rahul ja millele ma olen tänulik.
Loodetavasti just nüüd ja praegu oleme me kõik siin saalis viibijad õnnelikud ja rahul ja tänulikud selle üle, mis kohe teiega ja meiega juhtuma hakkab. Head põhikooli lõpetajad, iga hetk on kordumatu tähtedesse kirjutatud. Mitte miski pole juhuslik. See, et sa astusid esimesse klassi 2011. aastal Tartu Kivilinna gümnaasiumisse, et su õpetajateks said õpetaja Tuuli Magerin, hiljem õpetaja Annika Rebane, on kirjutatud tähtedesse, sest sa leidsid just siit koolist oma lemmikõppeaine, oma sõbrad, võib-olla ka oma lemmikõpetaja. Muidugi, tähtedesse on kirjutatud ka kõik see, et kõik ei peagi meeldima, kõik ei peagi sobima, mida sul teha kästakse. Aga loodan, et praeguseks oled sa nii tark ja otsuseid tegev, et oskad ka selle mitte meeldiva endale meeldivaks mõelda. Väike nipp igasse päeva. Asenda sõnapaarid ma pean, sõnadega ma tahan. Ja sa näed, et see sinu soovitu ja unistatu täitub, sest sa oled seda ise väga tahtnud. Sõna saab koolidirektor Karin Lukk. Haigus ei küsi ajast ja kohast. Sestap on meie direktor täna teiega videosilla vahendusel ja soovime talle kõike kõige paremat tervenemisel. Palun. Armsad koolilõpetajad, meie imeline 33. lend. Siin te nüüd olete, jõudnud oma esimese suure lõpetamiseni. 9 põhihariduse omandamise aastat on selja taga ja nüüd olete te lõpetamas seda haridusteed, mis paneb aluse teie kõikidele ülejäänud õpingutele. Need sambad, mille te praegu selle 9 aasta jooksul olete rajanud, peavad kandma kogu seda hariduse ehitist, seda hoonet, mida te homsest alates hakkate juba ise püstitama. Jaan Kross on kirjutanud ühe väga elulise kooliromaani nimega Vikmani poisid. Selles raamatus on palju imelisi mõtteid. Aga see mõte, mida teile täna teile kaasa tahaksin anda, selle leidsin hoopis selle raamatu järelsõnast ja tuleb see Toomas Liivi sulest. Ja ta on öelnud, me kõik oleme pärit oma koolist. Tõepoolest, see kool, kus me käime, mõjutab meid kõiki alati väga tugevalt. Te võib-olla ise täna ei taju seda ja ei saa sellest aru, sest elus on väga palju niimoodi, et selliste oluliste ja tähtsate asjade puhul, et nende sügavat tähendust meie jaoks mõistame me alles siis, kui me saame seda distantsilt kuskilt eemalt vaadata. Ja nii on ka koolidega, kus te õppima hakkate, et nende tähendust teie elu jaoks märkate te võib-olla alles mõne aasta pärast. Alles siis te näete, kuidas Kivilinna kool on mõjutanud teie edasist eluteed või teie edasist haridusteed. Te kõik olete pärit Kivilinna koolist. Ja Kivilinna kooli jääb alati alles osake teist. Me jääme alati omavahel seotuks. Ja meil on väga hea meel, et te kõik olete olnud Kivilinna kooli õpilased ja et teist on tänaseks sirgunud sellised toredad, vahvad noored inimesed. Ja ma tahaksingi täna teile öelda, et iga kord, kuhu elu teid ka edaspidi viib, mõelge selle peale, et te olete pärit Kivilinna koolist ja leidke alati tee tagasi ka meie juurde, kui teil selleks mahti on. Head lendu, meie armsad 33. lennu lõpetajad! Ja pole paremat hetke ja aega, kui just nüüd ja siin, et anda teile kätte teie põhikooli lõputunnistused. Palume seda tegema klassijuhataja Annika Rebane, õppejuht Pille Saadjärv ja õppe- ja arendusjuht Küllike Pedaste.
põhikooli lõpetab kiitusega Veera Beljajeva. Armas Veera, klassikaaslased on sind iseloomustanud järgmiselt. Veera on intelligentne ja tore klassiõde. Ta suudab suurepäraselt toime tulla erinevate situatsioonidega, mis tema teele satuvad. Veera on väga ägeda huumorimeelega, väga abivalmis ja lahke, mõistev, ainulaadne, toetav, tark, ilus, hooliv, ilusa stiiliga. Tema sihikindlus on mulle eeskujuks. Veera on ka väga põhjalik töötegija ning ta ei jäta kunagi midagi poolikuks. Veera on kõige toredam inimene siin maamunal. Alati, kui mul on mõni teema või küsimus, pöördun ma tema poole. Ta arutab minuga alati kõik lahti ja ma arvan, et see on meile mõlemale väga hariv olnud. Veeraga ei hakka kunagi igav, sest tal on lihtsalt fantastilised ideed ja ta teab, kuidas tuju üleval hoida. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega Marii Iisrael. Marii, helge peaga tütarlaps. Väga tore kuju, lisab meie klassile ise loomu. Marii on alati olnud realist, kes ei uita ainult oma unistustes. Ta on lõbus ja abivalmis ning kui kellelgi on mõni kummaline mõte, toob Marii ta maa peale tagasi. Marii on olnud alati väga abivalmis ja töökas. Enne kontrolltöid oleme nagu kaks töömesilast, kes omavahel mingeid küsimusi arutavad, üksteist teemast arusaamisega aitavad ja toetavad. Koos me leidsime lahendusi ja murtsime kõikidest ülesannetest läbi. Marii on väga mõistev inimene. Suhtlus temaga on mind arendanud, enesekindlamaks teinud ja õpetanud asju teise nurga alt vaatama. Marii on väga sümpaatne inimene. Tal on oskus asju organiseerida ja kindlasti poleks ilma tema abita valminud mitte ükski jõulupeo etteaste. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega Liisi Lepik. Liisi, hästi abivalmis ja lahke, on alati nõus aitama, kui kellelgi on mure või probleem. Väga tark ja helge peaga, temaga on väga tore suhelda. Liisi on väga ilusa hingega tüdruk. Ta on sihikindel, viib oma eesmärgid alati lõpuni. Koos raamatukogus istudes on möödunud palju naljakaid hetki. Liisi on imeline sportlane ja sõber, kellele saab alati lootma jääda. Tema mõtte maailm on mulle alati väga huvitav tundunud. Liisi on tagasihoidlik, aga abivalmis. Temaga on tore niisama vestelda ja midagi arutada. Kindlasti jääb meelde, kuidas me Vene geograafia viktoriini võistkonnas oli viimasel hetkel üks liige puudu ning Liisi oli lahkesti nõus meid aitama ja võistkonda tulema. See oli tõesti väga lahe viktoriin. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega Anna-Liisa Nurm.
Anna-Liisa on julge ja avatud suhtlemisega. Ta viskab alati õhku väga huvitavaid küsimusi, millest kujunevad põnevad vestlused ja nalja saab ka hulganisti. Anna-Liisa teab täpselt, mida ta teeb. Ta näeb suuremat plaani ja on samuti toetav inimene. Tema sõna kuulavad kõik. Kui klassis läheb lärmiks ja Anna-Liisa ütleb kõva häälega, kus, siis jääb kõik vaikseks. Ta oskab ennast maksma panna ja on nii teisi kui ka mind mitmetest jamadest niimoodi päästnud. Anna-Liisa on väga usaldusväärne inimene, kes oskab peaaegu alati aidata teistel probleeme lahendada, väga särava iseloomuga. Alati on mulle olnud eeskujuks tema julgus, enesekindlus ja järjekindlus. Hea kuulaja, alati oskab aidata. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega Hugo Pani. Hugo on tagasihoidlik, aga väga tark. Hugo on päris tark ja seega ka paljude õpetajate lemmik. Ta tundub eriti kannatlik ning pigem vaikne, aga oma sõprade seltsis rõõmsameelne. Ta teab peaaegu kõikidest teemadest midagi ja ta ei karda oma mõtteid avaldada. Tema matemaatilised võimed panevad sageli kadestama. Hugol on head reaalainete alased teadmised, oskus teha hästi koostööd. Lai silmaring ja sõbralik suhtumine on Hugole ise loomulik, väga taibukas ja tark, erudeeritud, suure südamega, matemaatikas alati teistest ees. Hugo on tõsiselt terav pliiats. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega Eliise Solom. Eliise, hästi tore, alati nõus aitama, hästi rõõmsameelne, naljakas, toetav, kuulab alati ja oskab midagi abistavat öelda. Hea tahtlik ja hakkaja tüdruk. Eliise on olnud alati meie klassis sõbralik ja abivalmis. Tean, et ta on väga lõbus ning naljakas ja kui vahel on kuulda tema ikoonilist naeru, on see väga vahva. Ta ei jäta oma sõpru ning on näha, et ta hoiab neid endale südame lähedal, väga lahke. Oskab klassi hästi korrale kutsuda ja on nagu klassi ema. Ilus on ka. Eliise on parim inimene, keda enda kõrvale tahta. Ta aitab ja kuulab sind alati. Temaga ei hakka kunagi igav ja ta oskab head nalja teha. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega tehnoloogia õpetuses, liikumisõpetuses ja füüsikas Sander Aavik. Sander teeb tihti klassi tuju heaks oma naljadega, aga on ka õppimisele pühendunud. Sander on väga usaldusväärne ja kui ta juba midagi lubab, siis ta sellega ära teeb. Ta on väga seltskondlik ja jutukas ning samuti näitas tantsutundides, et temas on tantsuanne olemas. Sander on abivalmis ja sõbralik klassikaaslane. Kui Sander palub näiteks kodutöödes abi, tänab ta viisakalt ja on valmis alati omapoolset abi vastu pakkuma. Sander austab alati klassikaaslasi, toob näiteks sõbrapäeval kõikidele tüdrukutele lilli, aga ole kedagi ilma jätnud. Legendaarne kuju meie klassis. Kui Sander on seltsis, siis ei jää miski igavaks. Palju õnne!
põhikooli lõpetab kiitusega liikumisõpetus Marleen Parkala. Marleen on tüdruk, kes mõistab nalja ja oskab ise nalja teha. Seda muidugi õigel ajal ja õiges kohas, sest tegu on minu arvates meie klassi ühe täiskasvanulikuma inimesega. Omab kõige säravamat naeratust klassis. Marleeniga oli väga tore tantsida tšatšatšaad, kui meil olid tantsutunnid. Marleen aitas õpetajal meid õpetada. Marleeniga on tore juttu puhuda, hooliv, rõõmsameelne. Vene keele tunnid on meil koos temaga alati väga lõbusad. Marleen on pigem vaikne, aga grupitöödes avaldab oma arvamust ja jagab häid ideid. Oskab hästi kuulata. Marleen teeb iga koolipäeva rõõmsaks. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega tehnoloogiaõpetuses, liikumisõpetuses, matemaatikas, eesti keeles, Aksel Prifk. Aksel jätab enesekindla mulje ning korvpallis on väga hea. Ilmselt kooli ajaloo pikim poiss. Viskab korvpalle nagu Kobe Bryant. Aksel on hea tahtlik klassivend. Viimasel klassi ööl õpetas ta mulle lahkesti korvpalli visketehnikat, mida ma varem ei olnud kunagi proovinud. Aksel on pikk ja lõbus poiss. Tal on hea huumorisoon ja ta oskab väga hästi inimestega suhelda. Näidendites on ta olnud ilma kahtluseta nõus selga panema mis tahes kostüümi. Aksel ei karda oma arvamust avaldada ning suudab seda teha vägagi huvitaval moel. Olenemata sellest, et ta on meie klassi pesamuna, on tal enamus ajast kõige rohkem mõistust peas olnud. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega liikumisõpetuses ja kirjanduses Krista Isabella Haidla. Krista on üks imeline tüdruk. Tal on niivõrd hea süda, et vaheldeb kohe kadedaks, kui ilus võib inimene seest olla. Krista on lahke inimene. Olgu need siis puhvetist ostetud küpsised või abiõppetükkides Krista pole kade seda kõike teistega jagama. Mäletan, kuidas algklassides klassi sisene suhtlus nii tihe veel polnud ja kätt oli jõudmas valentinipäev. Kõik olid ärevil, et kellele kaarti teha. Tavaliselt tehti ikka nendele, kellelt teadsid, et saad tagasi ka. Aga Krista tegi absoluutselt kõigile. Teda ei huvitanud suhe antud kaardid, saadud kaardid. Talle lihtsalt meeldib anda. See teebki teda eriliseks. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega tehnoloogiaõpetuses, liikumisõpetuses, bioloogias, kunstis, kirjanduses, vene keeles Ivan Kleštin. Ivan, the man, the myth, the legend. Vaieldamatult kooli kõige legendaarsem kuju. Ivan on kõige ägedam poiss. Tema andekuse erilisus ei unune ilmselt kunagi. Ivaniga koos kulgesid palju pudrusöömised ja õue vahetunnid.
Ivan on kõige huvitavam inimene, keda ma tean. Ta on erinev kõikidest teistest omavanustest poistest ning see on ülimalt äge. Ta on väga enesekindel ja julge, mida ma imetlen. Tal on vahva iseloom ning väga hea huumori meel. Ivan ei häbene seda, kes ta on ja paneb ka teised inimesed ennast alati hästi tundma. Ivan on energiapomm, kelles ei saa särts kunagi otsa. Huvitava mõttemaailmaga imeline sõber. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega liikumisõpetuses Mihkel Kõrgesaar. Mihkel on jätnud endast väga sümpaatse mulje. Ta oskab hästi seltskonda sulanduda ning suudab teiste inimestega arvestada. Mihkel on väga stiilne ja sõbralik. Alati, kui abi on vaja, jagab ta rõõmsalt oma mõtteid ja on valmis asjades kaasa lööma. Kuigi Mihkel on meie klassis kõige uuem, olen aru saanud, et tal on lahke süda ja ta on alati kahe jalaga maa peal. Mihkli üheks parimaks omaduseks on see, et ta ei jää asjadesse lõputult kinni, elu läheb edasi. Mihkel on muhe ja seltskondlik, rahulik, rõõmsameelne ning sõbralik. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega liikumisõpetuses kirjanduses Oskar Kõrgesaar. Oskar oskab hästi seltsi sulanduda, hea suhtleja, oskab häid nalju teha. Oskar tuleb alati mõne ägeda nalja peale. Näiteks suutis ta demonstreerida väljendid läbi lillede ütlema, minnes keset tundi kapi juurde, võttes sealt suure toataime ning läbi selle õpetajat noomida. Kuna Oskar alati korraldab midagi klassis, siis kui teda koolis pole, on väga veider, kuna midagi ei juhtu. Need vinged räpilood, mida Oskar koos sõpradega muusikatunnis esitas, jäävad kauaks meelde. Oskaril on hea huumori meel ja ta on mõistev klassivend. Oskar leiab alati probleemile lahenduse, ei istu käed rüppes. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega saksa keeles, geograafias, liikumisõpetuses, kirjanduses Luise Laas. Luise töökus ei ole kunagi kellelegi märkamata jäänud. Samuti on Luise vahva seltskonna inimene. Luise on lahke, alati positiivne, ta püüdleb sihikindlalt oma eesmärkideni ja see on kindlasti paljudele eeskujuks. Luise oskab irooniat kasutada humoorikalt. Vastutustundlik klassiõde, oma koolitöödes väga täpne, oskab palju keeli, on osav muusikas. Ta oskab häid seoseid luua, mille peale teised poleks ilmselt tulnudki. Samuti ei kardada abi küsida, on vastutustundlik ja usaldusväärne. Tema peale võib loota. Luise on empaatiline ja hooliv. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega kirjanduses Evelin Lindvere. Ja
Evelin loob koolipäeva palju positiivset energiat. Talle meeldib inimestega suhelda ja ta saab kõigiga hästi läbi. Evelin on huvitava stiili ja positiivse ellu suhtumisega tüdruk. Evelini saab usaldada ja tema oskus on tuua inimesed kahe jalaga maa peale, kui selleks on vajadust. Evelin on mulle just kui teine matta õpetaja. Kui õpetajal on pikk järjekord, siis alati pöördun oma probleemiga Evelini poole. Evelin on omanäolise huumori meelega, mis mulle väga meeldib. Sisuliselt kogu aeg saab ta asjadest õigesti aru ja ta ei häbene seda ka teistele näidata. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega liikumisõpetuses Rasmus Novoseltsev. Rasmus on ülimalt sõbralik klassivend. Tal on hea huumori meel ja saab kõigiga väga hästi läbi. Rasmus on pealtnäha vaikne, aga kui temaga paremini läbi saada, ei olegi ta nii vaikne. Ta on tundide ajal päris vaikne, aga vahetundides küllalt jutukas. Rasmusega on tore lauamänge mängida. Need teadmised on muljet avaldavad. Võrkpallis väga proff. Rasmus on väga lahke. Ta on tihti nõus jagama oma asju, et teistele head meelt valmistada. Väga sümpaatne noormees. Arvan, et Rasmuse empaatiavõime on meie klassi õpilaste seas kõige suurem. Ta on alati valmis teisi aitama. Rasmus on väga hea südamlik. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega liikumisõpetuses, füüsikas, bioloogias, eesti keeles, kirjanduses, keemias. Martti Pastak. Martil on kõige suurem võimalus saada tulevikus miljonäriks. Tema teadmistega suudaks luua planeet Marsi elamiskõlblikuks või taastada planeet Maa heaolu. Martiga saab alati vaielda või arutada keerulisi teadusküsimusi ning koos ühisele arvamusele jõuda. Martiga on alati hea koostööd teha, tema tarkus on väga silmapaistev. Samuti on temaga hea rääkida filosoofilistel ja elulistel teemadel, sest tal on oma vaatenurk asjadele ja seda on tohutult huvitav kuulata. Martiga suheldes ei hakka kunagi igav. Marti on siiras, lõbus ning hea huumori meelega. Tal on alati midagi vestlusesse lisada ning oskab alati klassikaaslasi aidata ja õpetada. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega tehnoloogiaõpetuses, inglise keeles, liikumisõpetuses, geograafias, kirjanduses Jaagup Raudmäe. Jaagup on tihti vaimukas, sageli paneb klassi naerma. Veel ütleks, et ta alati ajab ausust ja õiglust taga, kui kellelegi või talle on ülekohut tehtud. Alati hästi sõbralik ja hooliv. Temaga saab arutada nii naljakatel kui tõsistel teemadel. Teda võib jäägitult usaldada ja ta aitab alati nii, kuidas oskab. Jaagup suudab alati meeleolu lõbusaks teha, olgu see siis kas või unine esmaspäeva hommik. Samuti on Jaagup minu arvates meie klassi kõige tähtsam hammasratas. Ilma temata poleks 9B selline, nagu ta on. See on lihtsalt fantastiline, kuidas ta kõikidega läbi saab ja naerma ajab. Iga klass väärib ühte Jaagupit. Palju õnne!
põhikooli lõpetab Laura Rautits. Laura on väga energiline ning suur seltskonnalõvi. Tihti suudab ta korraldada midagi, mis toob ka kõige igavamasse koolipäeva palju nalja juurde. Laura on väga stiilne ja lõbus tüdruk. Ta kuulab alati ära kõigi mured ja aitab, kui oskab. Temaga saab rääkida kõigest ja teda saab alati usaldada. Laura teistmoodi stiil ja huvid teevad temast omapärase neiu. Laura tantsuoskused on meie klassi tantsukavade koostamisel palju kaasa aidanud. Laurale on väga iseloomulik lõbus meeleolu. Ta suudab igas asjas midagi naljakat leida, mis on väga vahva. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega käsitöös ja kodunduses Carmen Svinkov. Carmen on väga tore ja abivalmis tüdruk. Ta on oma mõtlemisega meist kõigist vanem, seega saab temaga rääkida ka väga tõsistel teemadel. Ta aitab alati ja teda võib täielikult usaldada. Carmen on hooliv ja vägagi mõistev klassikaaslane. Carmeniga on hea suhelda, sest tal on hea huumor. Temaga on hea koostööd teha, sest tal on head ideed. Ja üldiselt on Carmen töökas ja ambitsioonikas. Carmeniga saab rääkida vajadusel probleemidest, millest teised lihtsalt aru ei saa. Austan teda väga sellepärast, et ta on see, kes tahab olla. Carmen oli ainuke, kellel oli alati sirkel kaasas ja ta laenas seda kõigile. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega tehnoloogiaõpetuses, saksa keeles, liikumisõpetuses, geograafias, füüsikas, kirjanduses, keemias Hendrik Tammemägi. Hendrik on julge ega karda kellegagi rääkida. Ta on väga tark ja teab palju asju, mida meie vanused kõik ei tea. Hendriku IT-alased teadmised on nii mitmelegi õpetajale abiks olnud, mis on kindlasti tema puhul meelde jääv. Hendrikule meeldib palju suhelda ja ta leiab keerulistes olukordades parimad lahendused. Hendrik on meie klassi poistest üks targematest. Ta räägib alati arukat juttu ning oskab midagi oma klassikaaslastele õpetada. Hendrik on ka naljakas ning on näha, et ta on oma sõpradega lähedane. Väga tark ja sõbralik. Tema teadmistega suudaks ilmselt lennata kosmosesse või asutada multimiljoni euro ettevõtte. Palju õnne! Põhikooli lõpetab Gregor Uustalu. Gregor on küll vaikne, aga väga humoorikas poiss. Tal on huvitav mõtlemine ja ta on väga abivalmis ja tegelikult väga hea hingega. Gregor on küll tagasihoidlik ja vaikne, kuid kui temaga rohkem suhelda, naerab ta palju ja jääb meelde oma positiivse mõtlemisega. Gregor leiab probleemidele häid lahendusi, mille peale ise ei tulekski. Ta on sõbralik ja vaikne poiss. Kui ta tuli meie klassi, sobis ta kohe meie seltskonda ja oli kõigi seas kohe üsnagi populaarne. Vaikne, oskab hästi inglise keelt,
temaga saab alati nalja, mõistab hästi ka musta huumorit. Suure naeratusega parim sõber, keda endale tahta. Palju õnne! Põhikooli lõpetab kiitusega tehnoloogiaõpetuses ja liikumisõpetuses Märt Veri. Märt on väga hakkaja poiss. Samuti võib Märdi puhul kindel olla, et kui ta mõne tegevusega alustab, siis ta ka sellega lõpetab ning kunagi ei jää olulised tegevused pooleli. Märt on pigem vaiksem, aga tundub selline seiklusimuline. Vägagi selgelt meenub, kui populaarne ta auto kõigi seas oli, kuidas sellega sõita taheti ning kuidas me seda oma jõulupöö etendusse kaasasime. Hästi tore ja sõbralik kaaslane, viskab tihti nalja, austab teisi ning teised austavad teda. Märti iseloomustavaks sõnaks valiksin ma ise seisvuse, mis kindlasti on vähemalt mulle eeskujuks. Ta on vastutulelik ja temaga on hea tundides koostööd teha. Palju õnne! Kõik, mida sa vajad, tuleb su juurde. Ühel või teisel varjatud kujul. Kui tunned ta ära, saab ta su omaks. Kõik, mida sa tahad, tuleb su juurde. Tunneb su ära ja saab sinu osaks. Hinga, loe kümneni, hind selgub hiljem. Doris Kareva. Armas 9B. See aasta tuli kevad teisiti. Parafraseenil üht Henrik Visnapuse ja ühe aasta tagust mõtet. Tõepoolest teisiti. Tavaliselt on klassijuhataja pikem kõne lõpuaktusel, aga mina olen selle teile tutiaktusel juba ära pidanud. Ja kui kellelgi see vahele jäi, siis saab ju moodsaid tänapäeva tehnoloogilisi lahendusi kasutades seda järele vaadata. Täna on väga tähtis päev. Täna saab läbi teie kõige pikem haridusetapp. Tervelt 9 aastat tuli seda tunnistust oodata. Pikkusega suudab selles konkureerida vist ainult arstiteaduse, suudavad selles konkureerida vist ainult arstiteaduse õpingud. Gümnaasiumini 3 aastat, bakalaureus 3, magister 2, doktorantuur 4 aastat, nii et tõesti kõige pikem haridustee sai täna teil punkti. Aga iga lõpp ei ole ju muud kui algus uus. Teil tuleb kindlasti väga huvitav, põnev ja väljakutseid pakkuv sügis. Aitäh teile, kõige ägedamad ja säravamad noored. Ma olen väga tänulik, et elu mind teiega kokku viis ja pakkus mulle need 5 põnevat, huvitavat ja sisukat aastat. Head emad, isad, lähedased, aitäh teile koostöö ja toetuse eest. Olete oma lastele hoole ja armastusega loonud kõik võimalused õppida ja elus hakkama saada. Lapsed on seda kasutanud, need on suurepärased. Te saate nende üle uhked olla. Aitäh teile kõigile ja palju õnne veel kord! Omalt poolt soovime väga tänada meie 2 väga armast klassijuhatajat, õpetaja Annikat ja õpetaja Tuulit nende väga ilusate aastate eest. Aitäh! Sõna saab õppejuht Pille Saadjärv.
Armsad päevakangelased, kallid õpetajad, head lapsevanemad ja kõik inimesed, kes meiega ekraanide vahendusel. Proovige meenutada 1. septembrit, natuke vähem kui 9 aastat tagasi. Siis tundus kooli tulemine suur asi. Sai aabitsa, pinali, õpilaspäeviku, pinginaabri, oma esimese õpetaja ning päeval ei pidanud enam magama. Nüüd on olnud juba tükk aega teie suurimaks sooviks saada suureks. Kristian Blond aga ütleb, ära kasva suureks, ainult siis saad olla õnnelik ja täita oma unistused. Tema raamatu peatükkide pealkirjadeks on täiskasvanud muretsevad, lapsed lõbutsevad, täiskasvanud virisevad, lapsed unistavad, täiskasvanud eiravad uudishimu, lapsed järgnevad oma uudishimule. Täiskasvanutel on rutiin, lastel seiklus. Täiskasvanud ei usu, lapsed usuvad. Täiskasvanud ei imesta, lapsed imestavad. Täiskasvanutele loeb tulemus, lastele loeb tegevus. Täiskasvanud ootavad muutusi, lapsed teevad muutusi. Täiskasvanutel on kohustused, lastel võimalused ja nii edasi ja nii edasi. Ometi tahavad kõik lapsed täiskasvanuks saada sellepärast, et saada vabaks ja teha, mida hing ihkab. Siit ka soovitus. Hakka oma elu nägema kohustuste prisma läbi. Hakka oma elu nägema kohustuste prisma asemel läbi lõputute võimaluste prisma. Nagu lõpuaktustel alati mahub sellesse päeva palju armastust. Heldival pilgul vaatavad tänaseid lõpetajaid emad isad ja oma õpilasi takseerivad hindavalt õpetajad. Usun, et kõik on tulemusega rahul. Lõputunnistuse said motiveeritud, tublid, ennast juhtivad, uudishimulikud noored. Armsad õpetajad, head emad isad, meil poleks täna sellist lõputseremooniat, kui oleks teid. Aitäh! Täna saame koos tagasi vaadata, et veel paremini edasi minna, ikka koos. Ja see kooslus on võimas õpilased, õpetajad, vanemad. See on edu ja õnne võti. Oma tööd hingega teevad klassijuhatajad jäävad meelde pikkadeks aastateks. Hea klassijuhataja Annika, sinu mõtted ja sinu edasi antud kooli- ja elutarkused suunavad sinu kasvandikke terve edasise elude. Sa oled välja teeninud oma klassiõpilaste lugupidamise ja austuse ning see on suurim tunnustus. Häid õpetajaid hinnatakse, kuid tänuga vaadatakse tagasi neile, kes puudutasid meie tundekeeli. Õppekava on vajalik toormaterjal, kuid soojusel on toime kasvamisel ja lapse hinge harimisel oluline osa. Tartu Kivilinna kool tänab sind Annika Rebane tulemusliku klassijuhataja tööst. Armsad lõpetajad, meie kooli moto on õppiv, arenev, loov. Õppida aga saavad ainult need, kel on olemas lapselik suhtumine kõikjal, kuhu nad lähevad ja kõiges, mida nad kogevad. Ära ole tean kõike suhtumisega, vaid ole selle asemel õpihimuline. Tean, et enamus teist jätkavad. Suundute teadmiste uutele jahimaadele. Mingu teil seal kenasti. Nüüd peate juba ise minema. Kõigepealt vastu suvele ja siis suuri muutusi toovale sügisele.
astuge julgelt, ikka üks samm ees ja teine järel. Süda õiges kohas, sära silmades, julgus südamesse ja vapralt edasi. Kõige suurem aare, mida elu saab kinkida, on mälestus. Pidage meeles oma õpetajaid, klassikaaslasi ning toredaid aegu Kivilinna perega. Tuleb uus, sa teed ta ise, ise oma jõuga, oma mõtte, oma tahte, südame ja nõuga. Tee ta selline, mis oleks kõigist läinust parem, selline, missugune ta iial pole olnud varem. Kaunist pidupäeva ja edukat lendu õnnitlen. Sõna saavad 33. lennu õpilasesinduse juhatuse liikmed. Armsad koolikaaslased, lugupeetud direktor, juhtkond, õpetajad ja lapsevanemad. Ja ka armas koolimaja. See maja on meil olnud juba 9 aastat just kui teiseks koduks. See on pakkunud meile peavarju, tuge sellel ajal, kui me omandasime teadmisi, lõime sõprussuhteid, naersime ja nutsime. Selle koolimaa seinte vahele jäävad igavesti meie mälestused, mida me 9 aastat oleme loonud ja me oleme ülimalt tänulikud, et me saime üles kasvada ja ennast harida niivõrd hubases ja soojas keskkonnas. Aitäh koolimaja! Kallid õpetajad! Me tahame teid tänada selle suure töö eest, mida te olete meie heaks teinud. Te olete meid harinud ja jaganud meile oma elukogemusi, et mis saaksid tragid ja tublid inimesed. Kogu selle 9 aasta jooksul oleme me muutunud julgemaks ja saanud palju targemaks. Ja me teame nüüd kindlasti palju rohkem, mida me elud soovime. Ja seda palju tänu teile, head õpetajad. Päris kindlasti jätate meile igavesti südametesse ja mälestustesse. Me loodame, et ka meie vend jääb teile alatiseks meelde. Jääme teid igatsema, armsad õpetajad. Minu armastatud lennukaaslased, ma tahan tervest südamest tänada teid kõiki. Selle eest, et me olime üksteise jaoks olemas. Nende aastate jooksul me oleme väga edukalt käinud oma õpetajatele närvidele. Ja samas pärast pannud neid imest oma tarkustega. Oma vanematele ja õpetajatele me oleme tekitunud väga palju rõõme ja mõõnasid, kuid ajaga mõõnad ununevad ja rõõmud jäävad. Ma tahan soovida teile armastust südames, edukaid ideid ja hoolivust üksteise vastu. Aitäh! Lugupeetud lapsevanemad, oleme saanud teiega jagada oma suurimaid saavutusi ja rasketel aegadel olete jaganud meile oma julgustavaid nõuandeid. Usun, et ka teie jaoks on olnud 9 aastat keerulised. Võib-olla on just olnud raske näha meid iga aastaga aina suuremaks kasvamas. Aga nüüd, kui oleme lõpetamas oma 9. klassi, soovime teid tänada, et olete olnud meie kõrval selle mägisel teekonnal. Tundub nagu päev, mil 2011. aastal astusime 1. klassi Tartu Kivilinna gümnaasiumisse, oleks olnud just kui eile. Need 9 aastat on läinud niivõrd kiiresti, et see on lihtsalt ulme. Kõik need aastad on annud meile palju õppetunde, palju naeru, palju uusi sõpru ning tuttavaid. Me saime näha imelisi õpetajaid, olla nende käe all täpselt sellised, nagu me oleme. Õppida, õppida ja õppida. Need aastad on olnud imelised. Ning kokkuvõttes tahaksin tänada kõiki, kes on andnud oma panuse meie teekonnale. Aitäh! Thank you.
Armas 9. B. Head te olete, head te olite, nagu ühe käe üks sõrm. Üksinda see sõrm ei teeks midagi, aga kui kõik need viis sõrme sinu lennust rusikasse suruda, on tugevus missugune. Minu poolt eriline aitäh selles klassis Mariile ja Ivanile, kes on panustanud väga oma aega, tahtmist, mida kõike. Ma võisin alati teile loota, aitäh teile. Aga siin klassis on veel palju toredaid inimesi, kellega on olnud väga-väga vahva koos töötada. Aitäh, 9B. Ja et oleks kordumatu, palume teid, head lõpetajad, ühisele kordumatule klassipildile, võttes kaasa lille ja lõputunnistuse. Head saalisviibijad, sellega on Tartu Kivilinna kooli 33. lennu 9. B-klassi lõpuaktus lõppenud. Kõigepealt saadame välja lõpetajad ja seejärel saavad väljuda aulast, turvalist vahemaad hoides, pereliikmed. Nii, palume lõpetajate lahkumiseks püsti tõusta. Nüüd vanemad, teie kord.